batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. كيف نميز بين الحق والباطل؟ Mojmaar tamam muazzaz ulamaye keram, murubbi hazarat, juwan bái beradar ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí de onora beggún bála asó, Allah subhanahu wa ta'ala onora beggúnore bála rakók. Ó, yiántu ziyán sual goijjé, yá Gozwaye Bodoror máze Rosule hodún kafer ókkol moribó de yián bóbiccot baní goijjíl. Hodún kafer ókkol moribó de yián age bari hoó diyé. Ítara somporke ziyán sual goijjé, añí onorar samne sual yiánor juwab dibálla buli házir óiyi. أقول وبالله التوفيق. Muhtaram samiine keram, Gozwaye Bodoror máze Kuraicor hoiggúa manúic moribó de híyan Allar nobiye age bari hoó di felaiyé. Dolil óiye de Sahihul Bukhari, Kitabul Magazir hádis. عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنهما قال: استقبل النبي صلى الله عليه وسلم الكعبة. Hozrot Abdullah bin Masud rodiyallahu ta'ala anhuma hoódde, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Kabar ikká mu diyé. فدعا على نفر من قريش. Kabar ikká mu diyóre Kuraicor uggúa jamaatolla boddua goijjé. Kuraicor uggúa jamaatolla boddua goijjé. Ín hontará hontará? على شيبة بن ربيعة وعتبة بن ربيعة والوليد بن عتبة وأبي جهل بن هشام. Ítarar ek lombor óilde Robiyar fua Caiba, dui lombor Robiyar fua Utba, tin lombor Utbar fua Wolid, sair lombor Hicamor fua Abu Jahal. Tóile Caiba, Utba, Wolid, Abu Jahal. E Kuraicor sairgúa manúic ítaralla buli nobiye Kabar ikká firiyóre, Kabar ikká mu diyóre boddua goijjé diya. Gozwaye Bodoror máze moribó de yiánolla ki, moribó de yián ki goijjé de, boddua goijjé de. Mane e sairgúa manúic ín Gozwaye Bodoror máze moribó, e moribólla buli Allar hañsé nobiye boddua goijjé diya. Ehón Gozwaye Bodor aiccé dar, e sairó zon manúic Bodoror moidanor máze foijja asé. Tó Abdullah bin Masud rodiyallahu anhu hoódde, فأشهد بالله, añí Allaré gobá gorí hoóidde. Abdullah bin Masud rodiyallahu anhu hoódde, añí Allaré gobá gorí hoóidde. لقد رأيتهم صرعى قد غيرتهم الشمس وكان يوما حارا. Hóde añí Allaré gobá gorí hoóidde, añí hámaha, hámaha e Caiba, Utba, Wolid, Abu Jahal, itaráre Bodoror moidanor máze lac foijja deikkí. Ítarar lacoré belor gorome bodoli di félaiyé. Mani belor gorome Caiba, Utba, Wolid, Abu Jahal, itará sairó zonor lac, itará sairó zonor gaa, jisim belor gorome bodoli diyé, mani belor goromor duara bac ói giyé goi. وكان يوما حارا, e din gorom accíl, mani din yián goromor din accíl. Tóile Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor Gozwaye Bodoror máze moribó de ziyán age bari hotá hoói diyé, yián Gozwaye Bodoror máze hámaha ógiyé goi. Abdullah bin Masud rodiyallahu anhu maye Allaré gobá banai hoódde. Tóile añára sáf gorí buzí faillám de, Allar nobiye Gozwaye Bodor aibar age Caiba, Utba, Wolid, Abu Jahal, itará sairó zon Gozwaye Bodoror máze moribó de yián Gozwaye Bodor aibar age hoó di félaiyé. Gozwaye Bodor aiccé ar itará hámaha Gozwaye Bodoror moidanor máze itarár lac foijja asé, itará mori giyé goi, mane ze itarár lac, itarár jisim bac ói giyé goi hoódde ekkuare. Yián Abdullah bin Masud rodiyallahu anhu maye Allaré gobá banai hoódde. Tóile buzá giyé de báiyain ókkol, añárar nobiye zedukkún hotábattára hoó, wahir maiddome hoó de, wahir maiddome hoó de, ar nobiye ziyán hoó, Yián hámaha ó, yián hámaha ó. Zendilla nobiye moribó hoité moijjé hámaha Gozwaye Bodoror mazé. Ítalla añárar nobi hásá, añárar nobi ziyán hoó, yián hámaha ó báiyain ókkol. Ítalla añárar nobiye zeduggún hotábattára hoó, iín wahir maiddóme hoó de, mon zokká zeén mone hoó en nobiye nohoó, báiyain ókkol. Tóile nobiye Gozwaye Bodor aibar age hoó diyé de hotá yián Gozwaye Bodor aiccé mottor hámaha óiye ki no, báiyain ókkol, óiye hámaha. Kiyólla? Añárar nobi hók de, añárar nobi hásá de ítalla bóli. Yar mazé añára arekkán hotá hoói. Yián óiye de ki, eçé Abdullah bin Masud rodiyallahu anhu maiyé, fa ashhadu billah, Allare gowá banai hoiyé de yián. Allare gowá banaiyóre hoiyé de. Tóile Islam din yiánor mazé Allare gowá bana, yián bilkúl córiyotor mazé jaez, yiánor mazé honó osubida nái. Kintu Allar nobire gowá bana jaez nái. Allar nobire uddú fati gowá bana, yián bolke cirik. Kiyólla nobi házer nazer noó. Nobi házer nazer hoódde akida yián bilkúl noó de akida. Hotá buzá giyé né ze? Nobi házer nazer noó. Nobi házer nazer óito buli nobire yó gowá banaiyóre kosóm gorí faittó. Nobi zottór mazé házer nazer noó, nobire gowá banai nofaribó. Ítalla bout kiyé hoó, añí Allah de, Allah Rosulore gowá gorí hoóidde en hoó. Báiyain ókkol, yián cirik. Yiánor duara imanor uore hótara asé. Ítalla añára Allare gowá gorí hoóidde en hoiyúm de añára. Allah de, Allah Rosulore gowá gorí hoóidde en nohoiyúm. Mani Allar fúañti Rosulore gowá nobanaiyúm añára. Bana Allare gowá banaiyúm de añára, báiyain ókkol. Hotá buzá giyé né diya? Toi acá gorí de añára beggúne bála gorí buzí faijjí. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.